Faatalofa atu ua tamua mai Samoa ae usi maia le faafofoga. Na tatala aloaia ai le vaiaso nei le poloketi fou a le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva, o le maketiina lea o moa Samoa. O se tasi lea o taumafaiga a le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva ma le Minisita le Susuga Laaulialemalietoa Polata Ivao Leuatea Forsie Schmidt. I lana saunoaga autu na ia faataua ai le toe atinae mai ma faamalosia le atunuu e toe faia pamoa ma faga e pei ona masani mai ai i aso anamua. E se tatou mea e mafai i tau soifuaga. E ai se tatou mea e mafai o penisini ma suauu o mea uma mai fafo. Leai se mea e mafai ona tatou faia i le tau o le pusamoa o mea gaosi mai fafo. A o ea ai o le faifaatoaga, fafaga ni au moa se 400, taumafa lea o lau moa i aso uma. O le luitau lena mo tatou. Fafaga ni au moa, e te taumafa ai lava lau moa i aso uma, aso uma, aso uma. A o le faamalosi lena, o lea ua tulai atu le tatou Matagaluega, ma o le suiga lena e faaauau pea. E le mafai ona tatou toe solomuli ai, aua o lea ua tupu le mataupu. E le mafai ona tatou toe aumaia i lalo le tau o le soifuaga, e le mafai. Pau le mea a le Malo e fai o le fesoasoani i atinae ina ia faamama ai ma avatu mea e o tagata e tua i ai. A o se upu i le tatou puleaina o oloa mai fafo, e le mafai. Saunoa Laauli, o le toatele o le atunuu ua faalagolago lava i moa ma meaai o lo o aumai i vaa lauoloa mai fafo, peitai, o le faanaunauga tupito o le Matagaluega ia aua ne i oge le atunuu i taumafa ma ia faamalosia le tausami i a tatou lava meaai e pei o moa Samoa o lo o maua i o tatou lava laufanua. Peitai ua folafola foi le Minisita le tatala ai o lenei lava poloketi mo le motu tele i Savaii. I nisi o tala ua tāmau ai nei tala faasolopito o le aoga faaitumalo a Salega Numera 1 i Salafai, o lo latou aso fono, aso 30 o Me 2023, talu o fetaui le asiasi mai ma le taimi e taualuga o le atoaga o le 60 tausaga saoloto o Samoa, ae o le fono a le Palemene na faalauiloa ai lana tupe faasoasoa o le tausaga faaletupe 2023/2024. I le faatalanoaga a le Leitio Polenisia ma le Afioga i le Tofi Faipule o le itumalo, le Susuga Fepuleai Faasavalu Faimata Sua na ia saunoa, o lo o tali e lona aiga le aumalaga pe tusa o le 60. Ae o le autu o le faamoemoe o fanau aoga o le fia vaai tino lava lea i le faatinoga o taualumaga a le Palemene, e le gata i totonu o le Maota, ae o le feiloai atu i faipule itumalo e 51 o Samoa. Saunoa foi le Afioga i le Faipule o le uma ane o le maimoaga i le Maota Faitulafono a Samoa, ona sosoo lea ma le auai i le savali faaaloalo o le atoaga o le 61 tausaga saoloto o Samoa i le malae o le faautugatagi i Tiafau Mulinuu i le aso Tofi o le vaiaso nei. Mai lava i Tiafau Mulinuu i le aso Lua o le vaiaso nei na talimalo ai le Palemene i le faaaloalo maualuga a le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo o Samoa, Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, e pei ona masii ane ai le paia i aiga o le Afioga i Le Ao o le Malo ma le Masiofo e momoli atu lo la oo i le Palemene, ma molimauina ai le maualuga o faaaloaloga ae o feofoofoaiga i itu na lua. O le uma ane, o le talia aloaia ai o le oo o le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo i faipule o le Maota, ma taape ai le fono seia aulia le aso 30 o Iuni e toe usu ai. E fia fai sao foi le afioaga o Lepea ma ona tagata i sasa ma faafiafiaga o le 60 ma le 61 tausaga ua amata tapisa ai nei. E pei ona molimauina ai foi le taeao o le aso Lua o le vaiaso nei le tulaga ese o tapenaga e le gata o kolisi, o aoga tulaga lua ma aoga amata, ae o le komiti foi ma le malosi o le nuu i a latou foi tapenaga. O sasa o le fua a le afioaga o Lepea e le gata ina taualuga ai le sasa o le 60 tausaga saoloto, ae o le taimi foi lea ua faamanatu ai le atoaga o le 61 tausaga o sisi pea le fua a Samoa. O le polokalame e aofia ai le valaaulia o le faaili leoleo mo le sisiina o le fua e le Afioga i le Palemia Fiame Naomi Mataafa, na momoli ai le faafetai ma le faamalo i le afioaga i le manatu alofa ma le amanaiaina o polokalame faagasolo a le Malo ua ala atu ai lenei polokalame taua, ae o faaaloaloga i taitai o le Malo e aofia ai le Kapeneta, faipule o le Maota. O le isi vaega mataina o le sisigafua a Lepea, o savali faaaloalo mai aoga o lo o i totonu o le afioaga e aofia ai Don Bosco, o le aoga St Mary's Primary ma le Kolisi, o le aoga Tulaga Lua Lepea, o le aoga Pesega ma le Amu Primary. Ia ma faamalumalu i ai le Komiti a Tinā o le afioaga o Lepea. Ua maea faailoa mai ai nei e le Afioga i le Minisita o Tupe, Mulipola Anarosa Ale Molioo, le aotelega o tupe faaalu mo le tausaga faaletupe 2023/2024, lea o lo o fuafuaina e tusa ma le 1.08 piliona tala, ma o lo o aofia ai ma tupe faatatauina mo poloketi faatupeina mai paaga ma atinae masani a le Malo, ma o lenei aofaiga atoa ua siitia i le 11% pe a faatusa i le tausaga faaletupe nei. O le faatupulaia o tupe alu mo le tausaga faaletupe fou o lo o faamaonia mai ai le naunautaiga a le Malo ina ia faaaluina ai ana vaegatupe auā le uunaia pea o le tamaoaiga ina ia toe faafoisia vave i se tulaga maualuga. Ma ua tuuina atu ai nei le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva le $19,967,480 tala. Vaevae lena tupe i galuega faatino a Matagaluega le 12,319.55 tala. O galuega faatino tuuina atu i isi vaega e $5,155,359 tala, ma galuega e avea ai ma sui o le Malo e $2,493,067 tala. I nisi o atinae tetele o lo o aofia i galuega e avea ai ma sui o le Malo, e aofia ai le $510,000 e faaauau ai le uluai seleselega, $342,500 o taui mo nisi o pisinisi ma tagatanuu lea sa aafia a latou tupe maua mai le faatauina atu o fua o faaeleeleaga i atunuu mamao ona o le Koviti. Faalapotopotoga o Suesuega Faasaienisi a Samoa e $5,815,359 tala, faatupeina e le Malo le $5,105,300. Galuega faatino a Matagaluega $5,375,150. Galuega e avea ai ma sui o le Malo e $440,209. Ae Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa e $18,926,800. O galuega faatino a Matagaluega e $6,192,200. Galuega faatino tuuina atu i isi vaega $10,674,400. O galuega e avea ai ma sui o le Malo $2,060,124. Nisi o atinae tetele o lo o aofia i galuega e avea ai ma sui o le Malo e $3 miliona e faaauau ai le polokalame fesoasoani mo pisinisi laiti, $400,000 mo le Samoa Business Hub, $200,000 mo le Samoa Chamber of Commerce, $200,000 mo isi faalapotopotoga o pisinisi tumaoti. O le Pulega o Tagata Tafafao Maimoa mai Fafo e $7,171,300. Faatupeina e le Malo le $7,074,400. O galuega faatino a Matagaluega e $6,504,000. Galuega e avea ai ma sui o le Malo e $667,268. Matagaluega o Fesootaiga ma Faamatalaga Faatekonolosi e $11,596,800. E aofia ai galuega faatino a Matagaluega e $3,473,000, galuega faatino tuuina atu i isi vaega e $3,782,200, galuega e avea ai ma sui o le Malo e $4,341,600. O nisi o atinae tetele o lo o aofia i galuega e avea ai ma sui o le Malo, pei o le $880,000 e faaauau ai le atinae mo fesootaiga faaneionapo ma aoga i le atunuu po o school connectivity. O le a faaauau ai ona tuuina atu a tatou Tala i le Tupe Faasoasoa 2023/2024 i a tatou tala o i luma. Lau Samoa Entertainment TV mai Apia ma Anatamua i lenei foi aso, faaopoopoga a taeao i le alofa o le Atua. Faasoifua ia.